Alka mau ngapain? Mobil mana? Mobil kecil. Katanya buat sekolah. Mau muter-muter. Oke teman-teman, kali ini Alkalifi mau bermain mobil-mobilan. Dia mau berkeliling taman dengan mobil-mobilan. Gimana aksinya? Ayo kita ikuti teman-teman. Gas kencu. Widih, di sini banyak sekali mainannya teman-teman. Mobil balap, motor balap, ada mobil jeep juga teman-teman. Wow, ada go-kart juga. Alkalifi pilih yang mana ya? Yang mana? Ini aja nih yang kecilan nih. Nih. Coklat. Gede banget. Ini yang kecil aja nih. Oh, naik ini. Oke, ini adalah pilihan mobil Alkalifi teman-teman. Wow, keren sekali. Dia bersiap-siap teman-teman. Oke, mantap sekali teman-teman. Let's go, kita gaskan. Let's go. Buat nanjak. Widih, keren sekali. Wow, aksinya Alkalifi. Dia berkeliling kemana aja dia teman-teman. Wow. Awas nabrak Alkalifi, hati-hati. Tetap fokus pada jalan. Kenapa Alkalifi? Ngecek mobil. Oke, naik lagi. Aja teman-teman nah. Itu mobil Alka. Jalan-jalan lagi. Nomor 3 ya. Oke. Lanjut. Bagus kira-kira apa? Kita foto dulu ya. Ini udah. Hah? Udah. Ayo jalan, tutup. Itu mah sampah. Ngapain sampah? Ayo kita sono yuk. Di tempat adem. Satu sama ya. Bikin papernya. Wow. Adeknya Alkalifi pingin ikut naik mobil juga teman-teman. Dia ikut Alkalifi bermain mobil-mobilan teman-teman. Wow, keren sekali. Lo. Ngumpet dia teman-teman adanya. Sepertinya dia ketakutan naik mobil teman-teman. Karena Alkalifi membawa mobilan secara berkelok-kelok teman-teman. Kita lihat aksinya. Let's go. Gas kencu.
Oke teman-teman, Alkalifi mau jalan-jalan dulu bersama adeknya. Sampai jumpa teman-teman ya. Jangan lupa subscribe dan like video Alkalifi. Besok kita ikutin lagi aksi-aksi Alkalifi teman-teman. Dadah, gas kencur.